Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? İyi misiniz? Umarım ki iyi olacaksınız. Ben çok iyiyim ve aynı zamanda mutluyum. Çünkü bugün çok leziz pilav getirdim sizlere ve bunu söylemekten önceki o pilavın adı nedir? Ondan önce şimdiye kadar eğer benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin benim kanalıma abone olun ve yandaki zili de basın. Ve eğer benim videoları beğeniyorsanız benim videoların beğenin butonuna da basın ve ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da benim leziz yemeklerin tariflerini yiyinler. Ve şimdi bugünkü tarifin adı et pilavdır. Bugün biz et pilav yapacağız ve biliyorum ki herkes et pilavı çok seviyorlar. Bugün çok leziz et pilavı yapacağız. Şimdi bugünkü tarifine gidelim. Yani önce malzemelere bakacağız her zamanki gibi. Ve önceden biz etin çorbasını yapacağız. Onun için ne malzemeler gerektiğini bir bakalım. Burada biz 1,5 kilogram et aldık. Burada kuru kişniş aldık, bir masa kaşık. Bir masa kaşık tuz aldık. Görmüyorsunuz birazdır. Ve burada da biz bir sarımsak aldık. Bunu biraz ezeceğiz bununla. Çok az bir miktarda bunu eziyoruz. Ve bakın şimdi bu oldu. Şöyle yaptık. Bunu biz diş kısmını ayırmayacağız bunun. Şimdi de biz yapıma geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın önce biz bir tencere koyduk ocağına ve ocağını açtık yüksek ateşte. Şimdi de bunun içinde et ekliyoruz. Bizim etimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunun içinde tuz ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunun içinde kuru kişniş ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bunun içinde bizim sarımsağımızı ekliyoruz. Diş kısmını ayırmadık. Bakın. Ve şimdi de bunun içinde biz 1,5'tan 2 litre su ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi bunu karıştırıyoruz biraz. Ben bunun içinde 2 litre su ekledim. Şimdi bunun payını kapatarak bunu 5 dakika için yüksek ateşte pişireceğim. Ve bu su kaynatıncaya kadar yüksek ateşte pişireceğim. Sonra kaynattıktan sonra çok az ateşte bunu pişireceğim. Ve etin 1 saat bunu pişireceğim. Şimdi bizim çorbamız oluyor. O zamana kadar biz de sosumuzu yapalım. Etin sosumuzu yapalım. Onun için bizim malzemeler gerektiğini burada var. Biz 2 orta soğan aldık. 3 orta domatesler aldık. İkisini de çok hafif parçalar kestik. Ve burada biz zencefil ve sarımsağın salçasını aldık. 2 masa kaşığı. 3 tarçınlar aldık. 10 karabiber taneleri aldık. Karanfiller 6 karanfiller aldık. Ve 3 biberler aldık. Burada da kuru kişniş pudr 1 kaşık. 1 kaşık da tuz aldık. Burada 1 kaşık kimyon taneleri aldık.
2 yıldız anason aldık. 2 büyük kakule aldık. Ve 2 de defne yaprağı aldık. Ve burada da yarım bardak yağ aldık. Ve bu da bizim pirinçler, 1 kilo pirinç aldık. Bunu biz önceden suyun içinde şöyle bakın, su içindedir bu. Önceden. Şimdi yapıma geçelim. Şimdi arkadaşlar biz bunu 1 saat pişirdik. Şimdi bunun kapağını açıyoruz. Evet. Şöyle. Bizim etin çorbası çıktı. Şimdi bu etleri biz bir tabağına ekliyoruz. Ve ocağını da kapatıyoruz. Ve bu çorbayı siz çöpe atmayacaksınız. Çünkü biz bunu kullanacağız. Bizim pirinçleri yaparken bunu kullanacağız. Onun için siz bunu içebilirsiniz. Çok leziz oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın, biz eti bir tabağına ayırdık ve şimdi de bu kaldığımız çorbayı biz filtreleyeceğiz. Ve evet, burada etleri çıkardınca siz bunun içindeki sarımsağı çıkarmayacaksın ve içindeki başka şeyleri çıkarmayacaksın. Sadece etleri çıkaracaksın ve sonra bunu filtreleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi biz sosumuzu yapmak için bir ocağında bir tencere koyduk. Ocağını açtık yüksek ateşte. Şimdi de bunun içinde bizim yağımızı ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bunun içinde soğan ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi de bunu kahverengi oluncaya kadar pişiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kahverengi olmadı ama şimdi bu yumuşakladı. Onun için şimdi bunun içinde biz bizim sabit baharatlar ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle kimyon eklemedik. Sadece bizim sabit baharatları ekledik ve bunu şimdi karıştırıyoruz ve kahverengi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bizim soğanlar şimdi de olmaya başladı. Şimdi bunun içinde kimyonu ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, buraya bizim kimyonumuzu da karıştıracağız içinde. Şimdi arkadaşlar bu oldu. Şimdi bunun içinde biz sarımsak ve zeytin salçasını ekliyoruz. Ve şimdi de bunu iyice karıştıracağız. Şimdi bunu biz 5 dakika pişireceğiz. Kahverengi yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu 5 dakika pişirdikten sonra bunun içinde domatesler ekliyoruz. Ve yanından da biberi de ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de biber ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu biz domateslerini yumuşaklatacağız. 10 dakika iyice pişireceğiz.
Şimdi bizim domatesler yumuşakladı. Şimdi de biz bunun içinde bizim kişniş ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tuz ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bunu karıştırıyoruz. Ve burada biz bunu sadece tuz ve biberle, yeşil biberle pişireceğiz. Bunun içinde baharatlar eklemeyeceğiz. Yani bizim başka biberler eklemeyeceğiz. Şimdi burada biz tuzunu iyice az ekleyeceğiz çünkü çorbada ekledik. Şimdi de bunun içinde bizim etimizi ekliyoruz. Sizin önünde çıkardığımız etimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunu çok yavaş eliyle karıştırarak 10 dakika pişireceğiz. Yavaş eliyle karıştıracağız ki bizim etlerimiz kerilmesinler. Şimdi arkadaşlar biz bunu pişirdik 10 dakika. Şimdi biz bunu yavaş eliyle karıştırarak pişirdik ki bizim etlerimiz kırılmasın. Size önce de söyledik. Çünkü bunu pişirdik ya çorba içinde. Onun için bu kirilir, çok hızlı kirilecek. Onun için biz de bunu yavaş eliyle pişirdik ki kırılmasınlar. Şimdi bizim etin rengi değişti. Şimdi de bunun içinde bizim çorbayı ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunun içinde biz çorbanızı ekledik. Bunu karıştırıyoruz. Ve bunun kapağı kapatarak biz bunu karıştırdıktan sonra bunun kapağı kapatarak bunu kaynatıncaya kadar pişireceğiz. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz ve bunu kaynatıncayı bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kaynattık. Şimdi bunun kapağını açıyoruz. Evet. Bakın bizim çorbamız kaynattı. Suyumuz kaynattı. Şimdi bunun içinde pirinçleri ekliyoruz. Şöyle kaşığıyla bir iki işer ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın biz bunu rada pirinçleri ekleyerek bunu karıştırdık. Şimdi bunun suyunu kaşığını saldırmadan kurutacağız. Açık kurutacağız. Şimdi arkadaşlar bakın bunun suyu kurudu. Biz bunun kaşığını saldırmadık. Şimdi de biz bunun kapağı kapatarak bunu yarım saat için alçak ateşte pişireceğiz. Kapağı kapatarak. Şimdi de bunun kapağını kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bizim pirinçler oldu. Bunu açtık. Şimdi bunu biz bir tabağına ekliyoruz ve biz videomuz bugünle birlikte videomuzda bitirdik sizinle. Bugün çok eğlendik ve çok leziz pilav yapmayı öğrendik ve eğer bugünkü videomuzu beğendiyseniz benim butonuna basın ve ailenizle arkadaşlarınızla da paylaşın. Şimdi bununla birlikte videomuzu bitirdik. Allah bize güvence tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Ve bununla birlikte sizinle çok eğlendik. Bugün ben de sizinle çok eğlendim. Bununla birlikte videomuzu bitirdik. Güle güle.